Like this now, you're thinking you're a great schemer. Like this now, you're thinking you are using, oppressing, manipulating, and scheming against the children of God. The word of God says in Exodus 1:12a, "But the more they afflicted them, the more they multiply and grew." And Romans 8:28 says, "And we know that all things work together for good to them who love God and to them who are the called according to his purpose." Each time you use, manipulate, oppress, and scheme against the children of God, you are actually being used by God to make them better. So, manipulator, schemer, you are actually the one being used, and you are the loser like your ancestor Pharaoh. You get it? If you don't get it, forget about it. Omo, actress Eucharia Anu Obi don scatter everywhere. Guys, there is fire on the mountain. Broken bottles everywhere for Judy Austin o. Gone are those days when Judy Austin be dey feel say she go fit buy these actors like Yul Edochie colleagues from the industry so that they go begin support her. Judy begin take them for movies. That time she dey produce movie every three three Eke market days. She dey put these actors for her movie. She dey pay them big money, money wey she go still borrow. She wan dey impress Yul Edochie and these actors so that they go dey support her. Gone are those days o, because this time around, even Pete Edochie wey Judy Austin feature for her movie, Pete Edochie still say, "Nkpari, you are not my daughter-in-law and you can never be." Over his living body, will Judy Austin be referred to as his daughter-in-law? Eucharia Anu Obi wey Judy Austin don feature for her movie, produced by Judy Austin, marketed nationwide by Yul Edochie. Eucharia Anu Obi, our Nollywood actress and woman of God, prophetess Eucharia Anu Obi, she don still give Judy Austin woto woto say, as a woman of God, she no dey support evil. She dey talk am as e be because no be Judy Austin dey give her daily bread. She must preach the gospel as it is. Yes, no time to dey sentiment. Keep sentiment aside. Judy Austin is a husband snatcher. Yes, and this set of people, they shouldn't have peace because they don disobey God's commandment. God talk am say, "What I have joined together, let no man put asunder." Judy came from nowhere to put asunder in between Yul and May Edochie's marriage. For that reason, if you are truly a child of God, you suppose know say wetin Judy Austin do e no good, both in the sight of God and man. So, no need to dey support Judy Austin. If you like, make Judy Austin give you role play for her movie. If she like, make she dey impress you with anything. Guys, no support evil. Una see how Sarah Martins run, darkness and light have nothing in common. When light come like this, darkness disappear. Go see Sarah Martins, since she leave Judy Austin, that lady has been excelling in all ramification. Thank God for Eucharia Anu Obi. Yes, our apostle, she don come out talk am as e be. Say like this, like this now, Judy Austin dey think say she na great schemer. Hey, say in Exodus 1 verse 2, say, "For the more they afflicted them, for the more they afflicted them, the more they multiply and grew." Judy dey think say she dey do May Edochie. For her mind, she dey afflict May Edochie. She dey pepper May Edochie with Yul. She forget wetin Exodus 1 verse 2 talk. For the more they afflicted them, the more they multiply and grew. Go see how May Edochie is multiplying. Go and see how she's growing. See, in Romans 8 verse 28, according to actress Eucharia Anu Obi, as the woman of God wey she be, she begin use Bible verse to back up her words, says that we know that all things works together for good to them who love God and to them who are called according to his purpose. Everything has worked together for May Edochie good. Una no need soothsayer to come dey interpret for una. Seeing May Edochie, una go know say, omo, peace of mind kpai this woman. Her skin dey glow effortlessly. She no get wahala at all. Like, God really let wetin even happen, happen so that she can be free from bondage. Yul Edochie was the burden to May. Unfortunately, this woman endured. She cover Yul Edochie shame. Nobody be know say Yul no too dey useful like this o. Na till when May Edochie comot, na we come know say, ah, Yul is just a mere content creator, a skit maker, and we be dey think say na one of Nollywood best. Eucharia Anu Obi don come out tell Judy Austin say each time you use manipulator, oppress, and shame against the children of God, you are actually being used by God to make them better. Judy Austin, she was used by God to make May Edochie better. So, manipulator, shamer, you are actually the one being used. Yes, God used you here. You are the loser, just like your ancestor, Pharaoh. Ah, omo, Eucharia Anu Obi say no peace for any evil manipulator, oppressor. Any great schemer say no peace for una at all. And for una mind, una go feel say una dey do the other party. Una go feel say una dey do who God has a purpose on, like that person na God's special child. Una go feel say una dey do that person. Unfortunately, you guys are being used by God to make them better. Ha! Judy Austin. For the more they afflicted them, the more they multiply and grew. How e dey be now? Everything that Judy Austin prayed and wished for, how she will get married to Yul Edochie, how she will go and live in Yul Edochie's mansion, how she will be riding Yul Edochie's cars, how she will be flying around the world, how endorsement deals go dey come based on Yul Edochie wife, how she will be known publicly, you know, everything now, e no come to reality o. All na dream. E no turn to reality for Judy Austin. Like, she even make Yul Edochie once upon a time a landlord, because now Yul lives in a rented apartment. She even make Yul Edochie no dey get endorsement deals. Even the one wey Yul first get before e know Judy, they don terminate all. They no gree renew the contract for Yul Edochie. Everything that Judy Austin prayed for to enjoy in Yul's life, May Edochie is the one enjoying it. See how God elevates May Edochie from nothing to something. In as much as we know say that woman na very resourceful woman, na secret boss, secret CEO, billionaire na she be, but nobody ever knew she get these great personalities. Nobody ever knew, oh, May Edochie is a beauty and brain lady, like sophisticated beauty with brain lady. Until wetin happen, happen. That's why I always say something must happen for something to happen. Yes, something must happen so that that thing go happen. Every disappointment comes a blessing. Sometimes the blessings comes in disguise. You go dey feel say, "God, why, why, why?" But you no know say God dey let that thing happen so that he can prove himself in your life. At least today now, May Edochie is happy. Who is the loser here? Just like wetin Eucharia Anu Obi talk. You are the loser, just like your ancestor Pharaoh. You are the loser here. You are being used by God to make May Edochie better. God even bring you so that as you enter, you no gree comot, so that you go come teach Yul Edochie great lesson. Because this irreversible mistake wey Yul Edochie make that has turned his life upside down from top to bottom, I believe Yul Edochie will be regretting his action. Gone are those days when e be say e wan dey justify his action, say, "Oh, I want to take responsibility of my child." Seeing Queen May Edochie, how this woman has gone globally, how God has really elevated her, don multiply and grew her in all aspects, Yul Edochie will definitely be regretting. Yes, oh yes. Except say e no be man, except say e no dey think, except say no be blood dey flow for e vein. Seeing all his mates, his colleagues, his close associates doing well in their craft, Yul Edochie still dey drag roll with Asaba Nollywood actors and actresses, people wey we never even see for screen before. It's such a pity. How has the mighty fallen? Mama Rita, Mama Eucharia Anu Obi, God bless you, ma. Just like you said, like this now, they think they are a great shamer. In Exodus 1 verse 12, for more they afflicted them, the more they multiply and grew. And in Romans 8 verse 22 says, "And we know that all things work together for good to them who love God and to them who are called according to his purpose." Each time you use manipulator, oppress, and shame against the children of God, you are actually being used by God to make them better. So, manipulator, shamer, you are actually being used. You are the one being used. You are just like a loser, like your ancestor, Pharaoh. Judy Austin, you hear? You hear? Next time, in your next life to come, when you see person husband, run 440 because e no favor you. You no drink water drop cup one day. Marriage is meant to be enjoyed, not endured. Marriage is more than social media seeking validation from online in-laws. You have to enjoy your marriage. You no drink water drop cup one day. Na one eye you take sleep throughout your marriage with Yul. What is that for? See Queen May Edochie. See how God make, that is, God specially prepare everything that happened for her favor. But Yul Edochie thought it was against her. Like, May go suffer. We will see how May will do. She must accept polygamy. Without him, May cannot be anything. Unfortunately, it was even with Yul, with May, that we knew Yul Edochie. Without May Edochie support, maybe we for no know Yul Edochie today. They talk and say, behind every great man, behind every successful man, there is a beautiful, outstanding, prayerful, supportive, loyal wife. Yes. So Yul Edochie, do the comparison yourself. Yes. Just compare when you dey with May Edochie all these years and the few time now when you don dey with Judy. Wetin be the difference? You see am say the grace that follows May Edochie na top notch, undiluted grace. Na follow come. Even without you, May Edochie is still excelling. They don't even know May pass you. Abeg. God bless you, our beautiful woman of God, Apostle Eucharia Anuobi. Yes, so my people, this message wey she give Judy Austin, e enter wella. E enter well because each time this manipulator oppress and shame, when they wan do their tactics against children of God, they are actually being used by God to make these children of God better. So all things have worked together to them who love God, to May Edochie, because she loved God so much, and to who are called according to his purpose. May Edochie has been called according to God's purpose. Congratulations to you, Queen May. Judy Austin, shame, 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 shame. Woe be unto all these home breakers and home wreckers wey no wan allow couples enjoy their union. No intruder should come in between a blessed couple. Judy Austin and her cohorts, or people wey be say they dey support Judy Austin, make una know this and know peace. There is never peace for the wicked. Guys, this na Bazi News. Hit on the follow button, subscribe to my YouTube channel, and remember to put up the post notification bell. I will see you all on my next upload.